Greater Tipraland no tini onek borok misinterpretation khlai tongo. Kubun bodolo chini bubagra borom gwnang Pradyot Kishore Debbarma, chini khachuksa, chini bwkhani, chini bubagrani kobongmungno tabukbo chini bisingo kwbangma borok tongo, kwbangma mothani bororok, borokno chwng tini kobongno muchungno rwma tongnai. Bubagrani naisingmung, Tiprasani bo naisingmung, chini banchinani bagwi nai, chwng juk juk jora thangwi tongnani bagwi nai, je demands Greater Tipraland, o Tipraland ni abo kuno India ni constitution ni phatarni kok ya, India ni constitution ni framework no tongo, bono bagwi bubagrano phan teibo kwrak khainani bagwi nai. Karon chini mass people bwskang thangnai ADC election no public ni mandate poriskar bhabe saka je maximum chini Tiprasa rok bubagrani logi tongo. A tongmani karne no je vote ni system twi, electoral system twi, ADC haphango chwng tini khomota o phaikha. Bono bagwi jara bad baki tabuk sokya kho, kebo CPM khlai tongmano, kebo IPFT khlai tongmano, kebo TPF khlai tongmano, kebo BJP khlai tongmano, borokni thani chini kobokno bubagrani naharmung chini Greater Tipraland ni jobao jotono phainai Bharat haste sorkarno chwng chap sristi khlainai. Chini je existing je demand je Greater Tipraland manani bagwi nai chwng borokno ahoban khlaio tei kobogo appeal khlaio. Karon chwng sai mano, chwng kaham sai mano je andolon bai joto kichu sombhob. Onek borok onek kichu kok sao, o Greater Tipraland bahai manai, Tipraland si maya hwnkhe Greater Tipraland bahai manai. Tipraland bo manani possibility tongo, Greater Tipraland manani possibility tongo. To oro point hwnkhe oro se, je Tipraland sanai rok wngkha borok excluding ba out of nini ADC area no borok inclusion bai kok saya. Je chini nuyungma, chini je Rajbari, je khud chini itihas ni, chini Tiprasa ni je itihas je kok sai tongmani, je monumentum, jeta historical heritage, abo wngkha chini Rajbari. Je khud Rajbari no bad rwui nai, chwng separate state samani abo logically abo acceptable ya. Bono bagwi tabukni je present ADC area ni bade bo, including Rajbari soho, Nandanagar, nini Krishnanagar, nini Bonmalipur soho, tei kwbangma jaga tongo chini Tiprasani area, bono include khlaina bagwi nai, abono Greater Tripura ni mean khlaio. Apart from nini o area, Bangladesh o bo chini borok tongo. Nini Assam o bo tongo, Mizoram o tongo, chini area agini itihas. Abo bo sani mano chwng. Strategically chwng movement khlaina abo, chwng abo unconstitutional ya. Abo very much constitutional. International bo chwng chini forum o thangwi nai. Greater Tipraland ni concept o chini mo demand no chwng raise khlai mano, ebong chwng achievement tubuna mano. Jemon glaring instance ebong jolonto udahoron, jeta wansuk bai kok sakang khe, srai srai nugo je Sixth Schedule tabuk je chwng manwi tongmani, o Sixth Schedule Bharatborshoni constitution jokhon swijago, ba constitution jokhon borok chwng yapharjago, ba Indian constitution hisabe chwng tabuk nugwi tongmani a constitution o aro Tiprasarokni bagwi Sixth Schedule bagwi swijak kwrwi. Kintu strategically development nini tamoni mass movement agitation khlaimani yagulo Bharat haste sorkar borok compel wngkha Bharatborshoni constitution amendment khlainai Sixth Schedule nani. Abo poriskar je amendment ni number tongo, 49 amendment. Chini Tripura rajyo bagwi nai constitution amendment khlai 1984, 23rd August o parliament o bill tubui pass khlainai no chwng tabuk Sixth Schedule. Sei khetre poriskar je tabuk chini Sixth Schedule ni o chwng best Greater Tipraland je jurisdiction o twi chwng tabuk sani tongo. Chini o demand bo chini vital ebong khubui constitutional demand. Ebong chini movement chwng teibo jodi unitedly fight khlaima hwnkhe, chini bubagrani yakno chwng teibo strengthen khlaima hwnkhe, o Tripura land sanai rok bo haino ba Tipraland saiya tongnai rok bo haino Greater Tipraland ni choba o jodi nokhor kangkhe mo chini demand tini mana tongmani abo tini manai, ar jodi tini mana tongmani abo chini borok joto hai khe khwna mannai. Abo maya le tonglak, tini maya bo khwna le chini Greater Tipraland manai. Abo 100% sure, 200% sure, tini abo khwna bo Greater Tipraland manai.